Uchithakele yeza vo inkunzi yakho ntona ifuna inzula zebhisi man yomini. Uduze nandi? Uzenandi ujive mina ngentoni nebekwe phambi. Ingxaki lapho ke ngolomfo usalibele umatch ubhokile nezinzula zalamabhisi. Udumo lona lihlatyela noma yintoni ni. Loba ngumvundla mlungu wami. Loba ngumvundla. Inyosi zona. Yabona. Hayi man. Awuvuni nodibana man nangona ngenzula zebhisi bake ndithenda uJohn ndabone nomsile nqomba kulungile. Kodwa aniyo make sibuyele lagqeberha ngoba yonke into ithi seyidibana iphinde yonakala kuzingeleki. Nini xa ungazingeleki makukhetha ibhesi elingathi linomsila man. Ulidibanise nelahla funa litye ngamalahla konke ingazungenzeni. Avuna konke ingazungenzeki ngoba ngokuze nandi bekwinwele ziyephephe enqondayo bakuyafuneka bazifumane man. Uvone kaloku into ongazekazi namagama fundi. Qha into enzima iintsula zamabhesi zikhona inyamakazi into engekhoyo kodwa ke man khabe ndiyolungisa into ongazekayo uze nandi wembulela into ongenyani ngoba ebezikuze nandi zikwinto ongenyaniso. Konke kwenzekile uze nandi namfumanele ezanwele ziyephephe bezifuna. Ngoku into ezakwenzeka ndizawuthula ezikaZenani ndizibeke into ongenyaniso senze into ongenyaniso ke zihlale zikhuphe yonke loo nto leyibika into ongenyaniso khaya laa nto kaZenani ifeke into ongenyaniso. Into ongenyaniso nomnqweno wento mayikhiye ekhaya ibuyele emgqubeni man ikhibeke nje ekhaya emgqubeni. Uvone ndihambe ndiyofika man iintonga ezinamagama kalo zihamba imimango enamagama. Funa ndizilungisile ezintombi ukwenzela bazithele le nto ndiyifunayo kule ndawo ndiyifunayo funeka ngo ndizinike le nto ndiqhele uzinika yona kule migama ndizinika yona. Kodwa mina ngiqale kufuphi kunobheka phaa ndandule ngokuya phambili xa sendiqomba kulungile. Bona ke into ezakwenzeka kuba ufuna uzilungisa kuqala ufuna ndizidubule kufuphi ndagqiba ndizithumele kude ke nguloo mgama wokugqibela ndiyazi into bayenzekile kodwa ke ndinayo into ethi akho nto ingazungenzeki man akho nto ingazungenzeki tu. Uvone uphuma intandane uzenande fundi nomkhondo unyola inkomo ezithethayo fundi umkhondo unyola inkomo ezizilelwayo fundi zivula umlomo man. Into zokuqala funeka ndiqale ndilungise into yobana ngaba ndikubonise ngale ndlela ndenza ngayo mna andithi yenze nawe. Into yokuqala xa ndisanda sifaka mna into endenzayo ndiye ndisinxibe xa ndiqiniseke uba imigca yonke imigca nalo phakathi unqumla apha phakathi koZenani ngolu hlobo laa mgcu phakathi lukhwezayo nawuhleli kakuhle akho nto ithe emveni koko ndizamkhupha ndijonge uba into yokuqala nje kukroba nje ndijonge uba xa kuvela iphepha ngapha ngezantsi ngaphezulu livela phi. ndiyayijongisa ephepheni ndifuna iphepha libonakala apha elantkeni kule ndawo nje mandihleli ngolu hlobo ndiyalibona nali apha ngaphakathi kodwa xa ndikroba apha uyabona ke ngosisekhohlo kancinci funa ndisisekunene sime ngqo kule ndawo emnyama hayi ke kuzawuqhubeka kakuhle. Ndiyafika ndifumanise uba sisecaleni kunale ndawo ndikhombe kuyo mna. Uyayazi into ethi imizi ayifani ifana ngendlandi zikhona into enzenzayo kule migama mna engenziwayo kwenye imizi kodwa ndifuna mna ibe ngaphantsi kodwa make ndithumele. Izawubandana ke ngoku lena ngoba ngondithumele akhange ifike nasephepheni kweli phepha ndisuka kulo ngoku akhange ifike ndalisondeza kuba ndiyabona ukuba izawugqiba imvumo beke mane ndifuna ubona uba iphi indawo ndama ndiyisondeze ndiye ndiyibhekelise. Bona ke ngondiyifumene kulo mgama ukufutshane uba xa ndikhombe apha ibetha ngaphantsi le ndiyifunayo xa ndiphaa ndithekelele into izawuba ngaphezulu okanye nje kancinci ngaphantsi uba le nto ndiyifunayo funeka kulo mgama ungaka ibe kanti ibetha nje kancinci ngaphezulu. Yinto yam andithi yenze nawe yinto yam ndiyayazi ke ngoba xa kuyiwa kokudala xa kuphindwe lo mgama ungaka kabini ndiyayazi uba ke ngoku andikhombi phantsi andikhombi phezulu ndikhomba ngqo. Qha ke ngoku kukho izinto efuneka uzijikajikile endingazukwazi ke ngoku uziveza ngoba ndiyabona ukubonisa into yobana ngaba xa ke ngoku imigca ikule ndawo umngxunyo lapha uye uthi xa usithi uyehla xa usithi kuyenyuka zizinto mhlawumbi ndaze ndiyiveza ngenye imini kodwa hayi kwanamhlanje kusenzima akululanga uyiveza ngaphandle uba ndinento lapha ezawungena ibonise phaa okanye uzikhangele mani zikhona izinto. Uyabona ukuba ziphele ziba ntathu ngoku zolungisa kunoba ubulibele kumane uthumele koko kuba ungayiboni ephepheni kwahambe ukhona izinto eziliqela ke bendiqoma zingandincedisa xa ndixake uba ndizaziphatha njani ehlathini kodwa uzenandi ungenile mna. Hayi ke uZenandi wenza laa nto ayenzayo intombi ekhaya nyhani sifumene nesenza kakuhle andinayo ke enye into endiyilindeleyo njengesikhathi. Ufuni ndithuthe mani bendiqomba kodwa ndingayazi uba kuzawuzingeleka phi kodwa nje ngozingela hayi funi kubiyiwe apha ndangakugqithi kwanto kusindi neqaqa apha kubiyiwe ubuphathi usigangeni usengxakini yam. Nayo ndingazifuna iintonga ezingenamaphepha andifuna uyibone intonga engenamaphepha andifuna ubona into engathi ingandidibanisa nazo sam intonga nawo amaphepha azo konke ndiwaphethe
baba bathi mazikhutshwe ke sibone akuvalwanga ubiwe ndaba uyabona ka ungaziba sengxakini sozibuza wena kodwa ka uzaba sengxakini izibane zitheni hayi kuhle mama unyaka wonke siyanibonisa nizo hayi ngoku uyayixobula awu hayi inkosi fonini xa benza basengxakini bebezawuva ngevumba uba ukhona ongenamaphepha apho okanye ndiwalibele yabona ka ungenasigangeni awusokolisa nokusokolisa ubuzwa ngamaphepha nantoni nantsi ingqenga ngaphambili ababuzi kodwa bekuthi ndiphethe usigangeni fonini bezawuviwa nokuphansi kwemoto uvuneni xa uqala uhlatyela udumo mani lenyuka ihlome nabomatyini make ndilungise yonke into ndigqibele kudala kwauba kuthiwe imincili engaka de kwawutshiwo ndibakho ndijikayo hayi ndathutha ndaya foni ndiyondigqibele nini mani Avonini sekumzuzu mani idumo belike lahlatyelwa kodwa hey imincili hey ndigqole kudala mani igazi liyabaleka ngoku uvendina ngegazi elibalekayo ndilibonile lona ilanga uba lizaba khona ngamandla ngaphandle kwelanga yinkungu into endisayirhanelayo uba izawudina le nto kodwa kusese kusasa kamandi mani make nditude ndiyenza ubona pha yoba inxakho yoyika ingqele yaphinda yoyika ilanga kodwa ziyathethwa zonke ezi zinto ufumanise uba ngenye ixesha iyakwazi udibana nazo ininzi into ethethwayo kodwa ziyenzeka Bonini sekusasa kamandi mani kodwa ibinayo into engathi yinkungwane bendiqoma ndiyakholiseka yiyo kodwa ndacinga yakho ayithandi laa nto uba ube kwingqelana kodwa ke sawubona ufike foni ngisathe gunqu kamandi bona endiqoma kuzawulunga mani nini ufike oku fonini sekunyanzelekile ukuba ziphume intonga fonini phela uzenanda apho unxiba inwele ezintsha ziyepyepu foni awu hey nentloni ke laa ntombazana ndazi namhlanje bizawuza njani efoni ngomsinyane mani ndithule izinto zingene ngapha kuthiwa masikhawuleze zinyuka apha emva kwezindlu ziba khona ngoku ke ngosifuna uleqe ilanga lithi litshisa sibe sezibhawuda sibe sesiqalisa efonini ngemincili kuvela ihagu zijikele ngapha kwesaplayi qha into endiyibhodileyo kulibala bafana uba ndikhomba phi xa kutheni umgama tyhima foni kuvuka uthuli phantsi foni kuqhume ndiqonde kakuhle kodwa uba elandelayo uzawuncama wawuchitheka iyeza ndakawujiva imithi qhume phansi kwayo beyi-244 qhuma phansi kwayo inayo ke indawo ezilendawo inayo sizawubuya sidibane zizawuba nini kodwa kakufani uvone ndiqonde kakuhle uba elandelayo isengxakini ndakuzawujiva imithi into kodwa kuwazi inyamaka zapho kungabi nani ngophanyaza ukuthi nazingaphesheya masijike sijonge ezethule siye kuyo funi umhlola wehagu lo ndiyaqala nqa lena ndifike ndazizola ndenza amalungiselelo ndayibukela yiniboni yenza le nto yenzayo nam ndenza le nto ndiyenzayo ndalatha kwaneliseka mna konini umhlola wasentsomini bethi idume ebunzi yakho yanqenqa yabhaqenqeleka qenqa yaphakama yahambi yakho kukho inja kapha ekhoyo ulanda iinyamakazi ezonzakeleyo okanye iinyamakazi edukileyo hayi inja nyani tyhini yahamba yemka yehla entlanga nxakho iyakudlala incapho andiyayityi imbobo hip uyilumkele manje akodwa nabilapha kufuphi ewe ndaqala nqa ubona incanda ikhupha inxakho emngxunyeni iyagquma laa ncanda funi yaphuma inxakho yancama yeza xa ndiqala uvela ngathi ndivile yeza funi sadibana Isha, kom. Bon. Kom ninja. iyaluma inxako uba ungayilinda laa mzuzu iqala uveza ubuso mna ndithi xa ndiqala ubona umphumla ivela ndibe ndiqoma sendijonga uba makuvela intloko nto xa ivela intloko seyiphuma hayi wena ndawugqola kudala umdlalo njena mani khe kuyophuka intonga ufupha ukhangela into ubuphosile izawungena kuwe ngoba iindlela zimbini ndangi iyeza qha akodwa noba ibithanda foni bifika amagungwe madala ibingenawusinda mani noba izawuphuma ithi izakulwa hayi mayincame kule into sifika ingene bavwe ngoyifuna amaxendoda uba mayiphume efowunini kodwa ke noko sinayo indlela into uba siyikhubele kufutshane kodwa nantsi ingxelo mani sayibone lapha
Lapha fuphi sayifumana kodwa nantsi. Ilele tyiwe. Yeah. Afwe vumile inkunzi yakho. Ebunzimeni. Uyabona lo umzingelo ubenzima gqithi. Yafika yathimba into yakudala ndayigqona nzingela ingulube ngapha. Ifike ime. Hayi man. Kasincedwe ile nje ikhangelayo kuba inja yona yolanda iyafuneka xa sele sidubule. Hayi ukuthi sizingela ngayo. Kodwa hayi kwenzekile kakuhle. Kakuhle. Hayi vona bengavumi inkunzi ento ngoba ngobensenibomba imamele ilalele lento ingozi le kodwa man. Entweni endiyiqingayo bahlamba icimba yona zakalisiwe akanguve wena uyazihambela udlula kulamngqweni. Ngoba ifika ihlale pha ilalele ijonge uba ngubani ozawukhweza bangaphambi. Wabhuda wagqitha nje yeva nje utywaba iyaphuma. Bese kwindawo yokudala then ukwazi uyijonga Xa iphuma kulamngqweni. Iyo ingozi. Iyalalela. Nabo into yawo balapha phambi kwayo ngakulambi ukwenzela umyeze ize uyibone. Sikhawuleze sethule le sikhangele ihagu yesibini. Foni ngophanyazo pha ngaphezulu kaziyiqonde siyishiye emkhenkceni le. Ngizethulele yayingxakwe. Sizawukhangela isibini sotshayisa. Sasa ngiyabumela. Savona masinyuseni ngenyama pha ngoba beke savela ngaphezulu ngenqwela izaba khona ingxaki zikhona ezitandibala bangaphezulu. Yazi xa sithi gcu sivusa pha khange siyiqonde. Sizibone izingxakwe zibuyumva zingena apha ematyhoneni kulaka nje sizimele kuwo. Ngivone yakha kube mzuzu sathi naku udyakala ethafeni. Xa ndiqala usokoza zezizini bendibuma ndizama uzilungisa ndizenyusa. Nangu udyakala ethafeni hayi kangiphinde ubuze bakufuyiwa vuna makalala etyiweni. Yona ndiyaba kwenzeke njani intoni phi kodwa adyakala uvukile wanqumla. Come Ninja. Ninja! Ninja! Hey! Ninja! Ninja, come. Ufuna mbone Simba ne. Andikonke okunkabi nje basilapha ekugqabeleni kukho iibhoko ezilapha phambi kwakhe bezilindile uba mazize kwinje befulayithele nje ujonge ezo afuna unamthemba ufuna uqala umnyole phambi umthathe. Ifumana Ninja. Ifumana Ninja. Ifumana. Yes, it's blood. Bengiqomba uba bendiphumele elalini bendizawuthatha ndigodukeni nawo ntanga. Ndiziqweqwele ingxakwe. Ngophanyazo. Egqinje ngone phathe. Kuthiwa yinja kuthiwa ngudyakala shuthethathe. Kufuyiwe ingxaka ngoku ke. Ufuyile. Awucingi uye udyakala shusinde tu. Emini ngalunga ethafeni. Iwasathi wona. Vo udyala nje akho nto angayonakalisiyo ngamaxhwayelo abo nalapha belapha kufuyi kwakweli esajonga ibhoko engihamba ngasendle. Uba kwibhoko ungena kuyo uba kwiinyamakazi ezinamatakane kuthi abamatakane bemahlanu awasaboni amatakane ezoyimpala ngoba aphelile ngabo kusele mabini qha. Wena bomba hayi kule ngxolo besiyenza wena sibona iinyamakazi ezikude bake zezinye iinyamakazi ekuthiwa ziimpofu kodwa sazibona xa kuvula ixesha lozizingela ezi zipha ingxakwe zona hayi zidukile kuvele neempala kufuphi. Kodwa ke zijone apha ematyholweni ngose sibone la dyakala. Ngosibona neebhoko zeqomba ubusiya kuzo. Ndakasajika siyobona sinazibona. Avoni isibone uba masithuthe ezaa bhoko ezisindile namhlanje lo dyala nje besidibene nawo. Kodwa nazo ezimpala uyabona uba zinamatane amabini nazo zinqongophele kuthiwa bezininzi kugcwele udyala nje imfumba. Udyala nje noba ubona apha kuthiwa ubethe noba ubona ndawo. Kodwa azawuthutha sihambe xa sibone yakukude. Vweni sihambe siyofika kwezi ngxakwe sichunge ngenyawo siyofika uba zikude zipha ngaphezulu xa siqala uqabela pha yho wondinza ndiyibone ngaka ingxakwe. Efowunini hayi ke intliziyo ibe semaqatheni ke ngokuba kutheni le yakho izawuthi xa sesimile kakuhle silunge ithathe ngokujikela ngapha kwemithi. Ndibenqoma thixo uba zingabuya ndingavuya. Nyhani mani zithi xa zitye zingathi zibheka phaa zibe ziyangena sasinga ziphinde zibuye zithe xa zibuye zabuya zavela kakuhle hayi ke ufa wadibana neyeza. Ukude pha kodwa ke akudanga bisithi 189 ithumela ke kodwa akhange kubekho nto ininzi ichopha lakho langabihle kuyo.
Fondini kungalula ukuthumela imbumbulu ihambe iyofika pha yenze lento uyifunayo kodwa beke yalala funeka uyile pha ngenyawo ukwehla apha ke ngomqengqelezo namatye aphuncukayo. Fondini sewufika ngelingeni mani phezantsi pha kuwe xa sefika hayi le nto bendiyibona pha ngaphezulu ingathi ingaphezulu nakunanto bendiyibona ngoba ndinayikroba ndafumanisa uba yho ndandiyibona inxakwe ngayo. Hayi yandifika ngungxawa Fondini kodwa ke ngoku akukho ndawo yandlela akho ntoni funeka iphume amagxa endoda ubheka pha iyofika kule ndawo sizayithulela kuyo. Uba ke safuna uhlinzwa nokuhlinzwa uba zimbini ngosizawudibana ngazo zombini. Fondini ndikhawubambe uzenande ndihambe nale hagu ndoyikhuphela. Hayi sithuthe siye Fondini wedwa eyona nto inkulu umzimba wayo awumkhulwanga into enkulu ngamabamba la Fondini ayinawo ndangena bebihlala ndawona bebingabonwa ngabantu iminyaka le. Ufuna amanqatha la agcweleyo kanye pha emsileni ngoba hayi umile Fondini ubudala ndanoba mhlawumbi xa umdala ke inyama iyaphela. Yo ayinzima nyani. Senza makhulu apho umzimba wakho omkhulu. But amaphondo. Ahlinza konto ezijinga emva kwecango manje zimbini. Cha esibini anguphopho Fondini. Yo utata omdala walomango. Kodwa ke hayi inhloko yakhe ndiyafuna uyisendaweni bakhe bayenze. Fondini umuntu eme ngehagu yakhe leni ngaba imele mna le ayimele yena kodwa funa umuntu omdala manje sefuna amavutha. Unani ke kodwa sakuqala simhlinza kwethu hayi ke sabe siyilungisile yonke lo ngqa ngoba emva amanqatha epesa khona imfumo. Sikhawulezise mani msinyane egqithi kube kusekuvela amaphepha nezinye izinto ezivelayo ke ezingendawo uba ke ngoku kukho nezishushu nezitenteni kodwa ndithi ndawuthi yonke le mincili ibikhona ndiyowulambaze kumva. What's man boot? Thanks again man. Ngicitha ke le mpela mona lo yeza Fondini kangoku sendibophele kandifuna into utya mani habe kunzima. La mihlehle ezagusha nala misila yonke into nto engoyithatha ndayifaka yonke uba ibimininzi ityebile nathatha ndayiqhotsa esasibini kodwa into ezimandi amazingela mani. Fondini sezawuvuma enye imini xa ndithi into ezimnandi zityiwa amazingela. Yabona ngoku ndivuka ngehagu Fondini. Inala manqatha ndiwafunayo kakuhle nenyama emhlophe ngathi inyama kacama kodwa ke inqakwe Fondini ayityi cama. Ndiqonda ke engqondweni yami safuna uphinda nongeze uba ke igusha bezibuphela ngokuba ke Fondini beziphekwa zisophula uba ityiwa ngalahla iphethwe ngembiza ngapha okanye ibe yimbiza ibe lilahla kuqhuma uthulu ngapha lulusa uma ndikhawulezele ezi gusha. Ngomnye umhlehlo nawo isengowam nawo wenza mina ndiwuhlonta ecaleni uba mininzi namsila ndizawuthanda ngokucheba ndiwubeke qha mna ndixotha amageza ke ngezokuqala Fondini. Eyo kaloba uyitye ngomoya Fondini kwinto entsha nguyoja ngomoya hayi ndiyaqana wayibona kodwa funeka umsimane enyameni uzivale kodwa kwindawo eneenyosi endifuna uya kuyo. Ikhona indawo endifuna uke ndiyofela kuyo bona nje kwalapha kule mimango eneenyosi bafuye iinyosi babenza yonke le nto ngoku ndifuna ndiqonde into ezimbala ngoba ithini le nto usuwapho ke ewe ndinganazo kodwa ke ugqibeleni ezi azihlathi nandiqombi uba ndingaziyeka uba ndiyazibona kodwa ndizake ndiye ngoku. Ingxaki endiyibhudileyo qha yile nto bendikufutshane apha kangakoba sendikroba phaa ngoku xa ndikroba ndawuthi hayi mani into endiyibhudileyo ungajongi uba bavula bavala nini. Into engakhange ndiyijonge kakuhle uba bendikweli cala kangakoba sendijikela ngoku kuvaliwe kuzawufuna sendijikele ke ethubeni xa kuvuliwe. Yabona ndithude ndihambe kodwa into endiyibonayo eleke ndihamba apho ndifika khona ndiyabona itolofiya seyikhetheka into endiyifuna zezalapha ihagu. Iyabonakala itolofiya seyikhetheka ngoku ndanga ixesha lendyebo ingxaki ezoba neentsula ndanga ndiyifuna inxakwe ngapho la mimango nengca ndifuna ezi zangapha ngezantsi ezi zayitya ziyintsensete lo dolofiya yho. Fondini indlela yona iyandibiza kodwa ndiya kwezo ndawo nezo ndawo kukho nto ekufuneka ndiziqhawulisile mani kodwa ke ndizawunyowula imimango ningawo la mimango nengca phinde ndibuye kwanamhlanje akunani wena. Fondini tude ndofika lo mimango nentaba kuyacaba sehlukana nelithi icala siyenyuka ngokutshintsha nemide kutshintsha nengca kutshintsha namatyholo asozobona emhlonhlwa kodwa ke hayi ndihambe ndiyofika mani kodwa we inyama hayi ndiyityile kakuhle pha ngaphezulu hayi nje ndabo udla ndiyisulele entloko mani.
Ne tyile inyama kuloo komani kodwa hayi make ngithuthe ngoba into zami zicalanye. Uvane ngichunde yehle mani uqenqeleke ubuyele emva ngoba zonke izinto zicalanye ngaba ngasendla ndiyofika mani lama ungezantsi kodwa kukho into engavelanga benesigqizo ufundini le ididiyelwayo ndibona uba ungaze ufunga uba imaki xa unoyibonela kude kodwa foni itshiva ndawo yonke apha ithande khona ndiyazi uba umsindo ongaka iwuthatha pha ndawufika ndifike from bekuyinkukhwana noko ibinqunyulwa apha umleqwa ngoba kawuhle kodwa into efanileyo yigusha mani le izawulibazisa ethubeni ndawubona mani ndifumane kweli nomsilo omde kodwa ndizawugoduka ukuthi kandibuya hayi ngoku masikabe sigqibelisana mani okwangoku ukuthi ndizawuwela imimangweni amagama imilambo yasekhaya.